Merci Jamal. Naripare wananyasi ridje riandise haraka. Ba ndizo hunu rifungua. Sha ngapvo walo harumwa zentsi za saya wadjitayarishao wafungue. Apvo nge hapvutawa ila zila lawama ukaya randisa haraka. Namfanye mkurubi haraka ridjo hamba iza leo ha ufupvi. Kama laada. Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Wandzani wa Haiba FM, assalamu alaikum. Kabla hwamba ndrongoo, eka nganyi waili wararu pvwadzima, tsidjomba mwende harumwa ze site de onkadi wa Facebook, ula ukohambilwa coordination coronavirus, iyo ya sirikali. Iyo ngamdjo wona ukaya randzi tarehi 6 kapvadjatolwa taarifa uhusu owawade wangapvi, eze tabhithi ngapvi, yaani ehazi ifanyiwao harumwa ze ndrongoo zinu. Ngamdjedje hahwelewana ndro izo nambo leo, ngamdjo handza mwende mwangaliye. Emana izo rikao zamba pvanu zindrongoo rahakikisha ratunda, yaani tsi mashindano. Sha zinde zipvirao. Bahi tsidjo handza mwende harumwa ila coordination coronavirus harumwa unkade wa Facebook. Bahi ngamdjo wona ukaya randzi tarehi 6 pvwadja baadhwi ya ndrongoo, pvwatolwa wana la mashini, sha zila zikofanyiha harumwa ze ntsi zontsi piya uka haina usiku. Izo ndrongoo razitsaha randzi pvo handani. Ridjuwe enga si ndapvi. Enga pvandru wapariswa no wade, au kwadjaparisi. Epvwa tabhithi, pvwafanywa tabhithi ya wandru wangapvi. Ngazidja, Mwali, Ndzuwani, watriya Maore. Eka mwende tsena harumwa unkadi wa Stop Coronavirus, nde namna iyo. Pvo tsikandza nambe ukaya, pvanu ngaridjipatsa aibu. Ngarandzo ridjipatse aibu, ngaridjipatsa aibu, ha utsaha ritoreye, rifanye madendeya, ha ndrongoo pvoko kazitsina mana. Ngamtsorenga Stop Coronavirus. Ridja rifanya ukaya, apvo ngaridjo do towa owawade, ne ze tabhithi zifanyao Maore, pvo ramba uka si isiwa. Haya. Sha Maore ngwafanyao haina usiku, sisi ngaripvirao ntsu mbili, ntsu ndraru. Inu, leo, ntsu ya pvili, ntsu ya raru, karidja towa ndrongoo. Apvo ngaridjipatsa aibu. Na pvala rikandza ritoreye, rikawona uka Mnyezi Mungu hafanya uka Maore ngapvo mbwade, ngwazionesa, sisi nde ritsona. Na Mngu ngudjo djalia, Mngu ngudjo djalia, ike ngapvo wandru washashi hunu, waparisa wade uwo, sha karitsuzitunda, karitsuzifanya. Apvo ngaritsongo djipatsa aibu ntsu. Sisi. Epvanu emana randzi juzi watsula wa tabhithi hindri. Yo shinda imkiniha, ukaya kapvantsi mndru yapariswa no uwade. Haya. Izo zo utekeleziwa. Haina usiku ngamwonao nyinyi, eka mwende harumwa unkadi wa Haiba FM, ngaritowao ze tabhithi za Maurice, pvo rerewazo haina usiku. Bahi zinu ntsihu, alhamdulillahi, watso mwade. Sha wo honesa ukaya wafanya tabhithi ya wandru kadha ha PCR. Wafanya tabhithi ya wandru kadha ha test rapide. Ze ndrongoo zontsi pia ngizo msadjadja. Namna ntsi nimwambieni ndrongoo mbapvi yo msadjadja uliyo. Bese mwishiya, hauka mdjazishiya. Ala juzi, ndo wandru wa hazi, wazihirao samba, waka wahara ufanya hazi, hasababu kwadjahifadhiwa. Pvwafanyiha mahadisi, apvo wanikiwa masque, labda za ntsu ndraru, ntsu nne, wandru kwatsudjuwa eza sa hindri. Waulu wandru handani, pvoko wo utsaha wahifadhiwa nda wala wandru hazi. Randzi madoktera, infirmière, aide-soignante na wao. Bahi wende mahadisi yayo. Apvasa wanikiwa masque ya mbaiza ntsihu, uko mumfumo. Wadjau uliho harumwa taradudi ya uwade djama nda unwe kanguo. Apvo mndru kende yafanya hazi, yaredjee dahoni. Sababu ngudjo sumpiza, kanguo ngudjo sumpiza e famille. Ngwendo loteli. Sha ze ndrongoo izo kazidjaka zapangwa. Andjana ndo wakauke mahadisi yao tsena harumwa eshahula. Watsahwa mpango mwishiliano wahe loteli ndzima harumwa ze loteli nkuu, e Heritage hau Golden Tulip, ya unika owandru eshahula, wala wandru hazi, nana wadjau, wala wandru wahantsi wa lapitali, emana rikari mwambiani ukaya baadhwi ya wandru waka walili uka waka wapvitsi masihu hata hundra pvotasi kwadjaka wanikwa shahula. Msadjadja. Msadjadja mpaka nde apvasa wanu wandru wastaarabu watso ushinda wakaantsi wapanga ze ndrongoo zinu ha ustaarabu, sha ngwatsongo ndo fikiri izo sisi ridjo hamba, sha tsi nda ula mpango, hau, eba wandru ngwadjo hamba hindrini, eze ndrongoo ngazendo nayi, sha kwatsu kantsi wapanga enamna ndrongoo djama nda zinu ziko pangwa. Wafanye zikao zila pvoko riwambia. Uka apvasa pvo wade pvo hadja. Apvo ngapvo ndrongoo mbili. Ndo uhifadhwi wandru. Nde surveillance épidémiologique. Yawo tsi ma médecin, ma clinicien. Yawo tsi nde wanu madoktera wa lapitali ndani, sha wa santé publique. Djama nda wanu, wahe palu, wako utunda, wa udjuwe namna udunga, ne namna ya uyepva, eni mdunge ni hazaye. Ridja riono dalili uka wandru wawo wandiso nikwa dhwamana, sha wo tsi wandru wa djiku, mpaka nda apvasa, wala ma ehe. Ngwendo warongowa, ngwapvira wende hula, hari wala nde prise en charge na kadha na kadha na kadha, na izo ndrongoo zontsi pia wadjoka wakantsi, apvasa. Waono mpango wa nyumeni, tsi nde ula wakaya raho wade wedjadja. Harimwa zentsi, zentsi pia, zontsi pia, zentiti zonkuu, zendrongoo zinu ngazibadilihao haina usiku. Sha sisi, ridjitoshe izo ramba ramba. Eni udjwamba tsi ndizo, ewa kama hami ngapvi likoli. Bahi, harumwa msadjadja unu, wedjilimbano wo, wandru ngwalatso wakati maneno mndru ngudjo hafilisho, wala fanya djao, wala fanya djao, wala fanya djao, yadunge djao. Na apvo, enge wala wadjuwao ze hazi, mi tsodore djentsi na uswamihi ukaya ngapvo hata doktera mdzima urantsiwa na apvo yenu udjizi wa hazi ndrongoo zinu, tsodjodore dje. Hasababu hindri? Pvanu pvanu ndrongoo redje docteur Abdou Petit hindri? Ndo ukaya woyi hasubuti, raho wade wodjelaya, handziha. Wo mndru mwendza dzina, utsutsaha udoktera, utsutsaha udirecteur, utsutsaha ndrongoo, uka owade unu, nguwo pvanu mi ngamfikiri, ngamono wandru hangu, wandru wawali. Kapvatsi mndru ya mtru ya mpvumu, kapvatsi mndru ya mrongoza, kapvatsi mndru ya mtsaha ihadisi nda dzina, ndaye naye. Iyo kayidjadjo kiri harumwa ntsi idjistehiyo. Hata. Baha pvasa, ridja rambilwa ukaya ngapvo mdzima. Ridja rambilwa uka ngapvo wane. Ridja wanane. Ridja wanane hasababu hindrini, hasababu Mwali nguna wapve baraka emadoktera wao, ngwafanyao edjitihadi yahawo. Waeneza harumwa she isiwa, ukeni ulo na taradudi na riwaswili. Karitsidja hunu ka mndru ngutrao, mndru nguono ka djamaa ilo iyo aibu. Sha owandru ngwendo waone madoktera pvao kwatsina ze nshida pia. Eni mndru wamwona ukaya ngena dalili ngwamfanyao zila tabahiti, zila prélèvement wazipveha hunu. Udo mahala pvako parisa, harimwa she isiwa, isho nde shititi sha wandru washashi, sha Mwali, wandru wararu harimwa zapveha. Na apvo wapveha zindji, ngwafanyao zindji. Sha kazitsushinda zadungwa zafanyiwa hunu, hau warambiye. Bahi she madoktera wa Mwali kwatsudjuwa urongowa. Emana ze ndrongoo zinu kapvatsi upvenu ufeni ya rongowa ngutsoambilwa kinyume djeti ya siasa. Sha ngaridjuwao ukaya ngapvwashindao wafanyiha zaidi ya 15, 20 izo prélèvement. Zandzo zipvehwa hunu. Zidje zirenge muda. Emana hunu, kapvatsi ula utayarifu wa heze test haraka. Yapvo, eka Mwali ngwafanyao izo 20 haina usiku mfano. Na hunu ngarambilwa ukaya, bese nda wala waliyo hula basi wawo 20, apvo Mwali ngazifanyao zindji na hunu. Iyo tsi ghalatu. Ha namnadje? Namnambiye. Namsubuti mrongowe. Nyi madoktera, bwana zijana na wasamu mbao, namdiso djitamka ningosi. Amwesheleze izo. Pvala harumwa wala Mwali waparihana. Owaili, ila washaka ukaya wa Paris wanu wade hunu, emana wadja wakaulaulia wandru. Na harumwa wandru wao mdzima yahafa. Yaani yapvo, kapvatsi iula utafiti, ila traçage, emana izo mongoni mwa ze ndrongoo pvo kunge lazimu zitolwa haina usiku. E wangapvi watrundwao, e mahala ndahu. Izo tsi ndrongoo za utsatsaza. E mahala ndahupvi, e mndru mmoyi yaka mwade. Apvo labda hasupiza mba, e haka Likoli. E haka Shindoni. E haoni mndru oyi harumwa duka. E waka harumwa mahafali, e waka harumwa bureau. Yo nde namna ze ndrongoo, owade uko hu uzilwa. Iyo nde namna owade uko uzilwa. Pvanu ngapvo uzihira eka mndru nge mwade. Na redjei ndo nondo. Owade unu wotsi hatwari hakuu pvanu ngasina bahati, emana owandru wendji wahe ntsi inu wo wana zidjana. Djama ntsi zindji za Afriki. Apvo iyo bahati yahatru. Apvo lazima wandru warindinda iyo nde kinami. Na iyo nde mana pvoko wandru hafadhwi ola mbaba, moda honi mndru mduhazi, ola mdzadze, ola koko. Sha zidja zifanywa hata ka mndru katsitso subuti hamba ukaya labda pvanu tsi zingarwa no wade unu na ngapvo wana zidjana wendji pvoko, o mahala yontsi pia iho Maore kamwishiya, apvo ngwendao, waparihana, wangaliwa, wapvono. Sisi ha mashindano na umavu mastehi wahe science, wahe raia, ridja rifanya ukazi ntsi ndrongoo zambishihao, apvo djama mndru ngutekelezo djama hale, pvo raka wadjinga wake nkaya. Itsongo, ula udziro waho wade uhusu le tumo, ngamdjo zidja pvanu, uhusu msomo, uhusu ndrongoo zindji, izo kasuvumbulwa na izo kalazimu zivumbulwe. Amdedjei kwezi. Mwelawa pvanu, na mwende mwangaliye, badi kangwadjoka upveza apvasa, wende harumwa o nkade wahe coordination, randzi tarehi 6, ngapvo ndrongoo uka pvwatolwa wana kadha, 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 UNICEF, haripva appareil za ura mfiya za oxygène, et cetera. Sha ula, owa wade wangapvi? Hau uwaepva andapvi kapvatsi. Ila bilan ya haina usiku. Na apvo usiku yatolwa handani rireme kotsi, emana riwono uka ngapvadjoka upvenufu. Emana izo randzao ndeze ndjema. Sha basi. Kapvatsi ndrongoo zirende yo ndziya, zidunga yo ndziya, emana kapvatsi uongozi wa zasabuzi waho wana no wade unu. Sha basi, daila ke hatru. Hususwan ndapvanu Ngazidja. Hususwan ndapvanu Ngazidja. Iyo nde mana uko, yo ndziro hwelewa, uka ze ndrongoo zandise pvanu, ikambilwa uka ngapvo wanane, wandru ngwao wanane, apvo watsanu ndapvanu, wararu Mwali, izo ndrongoo pvoko, zo ushinda zike ngazifanyihao sha apvo zo hweleziwa ukaya emana Mwali wadjoka ukaya wendje namna iyo uliho Ngazidja. Hindri. Apvo izo zo hweleziwa, no kapvatsi mndru uzelezo. Pvanu hata eka mndru amba ukaya wandru wanane pvwafu mdzima. E apvo, ila taux de mortalité, yo 12,5%. Yo nyindji. Emana wandru wako ufa uliho ndo wawade, yo kana zéro virgule djao, 1%. Iyo nde mana pvoko ze ndrongoo eka mndru angalia ze statistiques, ze données zontsi pia ngapvo msadjadja. Ngapvo ndrongoo zitsoko lipvanga. Na hapvasa wandru waelewa ukaya ketsi tosho sha pvadje waziri, hau directeur yadje ORTC yadje yambe ba, ba, ba. Mana wandru wanisura mbuhe matso. Nuzisa. Pvangina mkirayi. Inu tsi haki, uka le 6, le 7, watolwa ndrongoo. Rione ukaya watolwa natija, wambwa ndrongoo, ribue matso ka pvasa ngaridjo ka ushindwa amini e sirikali, rishindi riamini doktera, halafu basi, karitsona ndrongoo za sa tsena. Tsi namna inu. Nyi wastaarabu na mdorongowa. Na rishenkeze ze ndjema. Eze ndjema ndapvo Mwali, e madoktera waelewao ukaya wo Wakomori pva wafanye jitihadi hata watowe she itiso waeleze uka unu wade pvoko nge lazimu uzilwe utsienee, ha uhifadhwi wala wandru waduhazi, ha uhifadhwi wala wandru wendza ze mbwade zinu ngwambilwa chronique. Mana wo ndo wako udhuri haku, apvo nge ngwafanyao ze ndrongoo zontsi pia, weparisa mndru ulona ze dalili, ngwarengao ze prélèvement zo zontsi pia. Sisi hata mndru adjo ishiya uka ngapvo mndru le dalili, sharti wambe ka dengue. Iyo Mwali kwatsufanya namna iyo, ngwamba ukaya naritsahe o wade uliyo. Eka iparihana dengue, haya. Eka iparihana coronavirus, haya, apvo ngaridjo utsaha wala wandru pvoko wo ushinda uka wasumpiziwa, hau wasumpiza wawe coronavirus, ili ridja utiya baho. Inde namna wade unu waniwao. Sha leo, ngaritseshelwao, ridjitsisheya, o wakati rendao harumwa e coronavirus, rambie ma journaliste ukaya, na mdotiya apvo, e ya Mwali na Ndzuwani na Ngazidja, na Maore, ili djo wonesa ukaya Maore, ngwaona wendji na sisi. Halafu Maore, eba ni mtsu tsotiya ya Maore, hena usiku hindri, pvoko waongotiya. Ndela rikonda ridjilapviza, ridjipatsa aibu, rionesa djamaa, wana titi watsabuhao, na si ramba ukaya si daula. Mndru ambie mawaziri, uka ishiya. Kamrongoza wala ma technicien hanyu. Kamrenge ze dhwamana za hanyu, ipvo ngamdjo hindri. Mana mtsu amba djahu, tsi djahu hindri. Wala wandzani wanyu, mlo harumwa ezi ndzima, izo mtsahao voti. Izo ndeza mwantsini pvanu. Apvo ngena mwambio uka wadotsaha wala ndo hawo waridhi, o usiku wa heze voti. Sha mtsahe reka wo wanazidjana, reka watsina zidjana, wo wandru ma épidémiologiste, hautiya le baho hunu. Halafu wao ma clinicien wahangalia wade, mwatsahe zindru za uwanika. Sha mpaka ndapvasa zila zikao, mwazihantsi wakati ula raho wade wedjadja, izo nde zilo apvo tarasa. Kamdjafanya mpango wa saya, ila rapport ya handani, ya préparation, djama nde namna mkofanya, utsaha mapesa, 1 milliard na kadha, kedjabadili ya kapvatsi zafanyishiha. Apvo nge, namkiradhi, izo nambao nda zinu. Sisi wandru waheleziwa ezipvirao. Eleo owo wade wanga, emdzima, ehata. Eleo emaduktera, harumwa ze laboratoire, pvwafanywa tabahithi nga, izo kazitsufanyishiha, izo ndeza handani. Mana izo ndeziko uhifadhwi wade. Eza pvili, epvanu pvanu zitsufanyishiha hindri. Tsisana ntsindjiye haukaya he etaradudi iliyo ya ukaya e PCR kweli ndrabo ngapvo ndo ambao ndrabo ngapvo kweli tsi djindini. Iyo ntsutsaha nzidjuwe. Baishe mndru katsuelewa uka ze ntsi zontsi piya zikubali ukaya ze test rapide ngazifanyiwao zindji. Hata pvatsina test rapide, Djama ndiho Mwali, no mahala yontsi pia, ika ngapvo ze taradudi zaho wade, mndru angaliwa ho wade. No ta hapvasa karitsudjuwa ndrongoo. Izo kweli, ketsina maana yamba ukaya mndru yaone le picha. Sha pvanu, eka mndru ngudjo le pvapva zaheze sirikali zahatru, enge kapvatsi taradudi, watsodjo onesiwa le picha lahe bo ifanyo hazi, EPCR. Mi tsitsaha, tsambilwa ukaya uliho ndi mahadisi yafanyiha ze tabahithi zafanyishiha. EPCR, e laboratoire idjo shinda ifanye, itowe tabahithi 28 hayina usiku. Ezo mana sula wende. Za PCR. Apvo karitsuvumbua, erandzi djana na leo, ramba ukandizo, haya, apvo nge kapvatsi mwade, wade kaudja parihana. Sha ze tabahithi, ze test, izo zotolwa. Izo mana zotolwa hindri. Onge, ngariparao na aibu bure. Na kapvatsi mndru ulo na ndrongoo zahahe hunu yatsuhima yamba uka ngwandzo yasaidie sirikali. Mfano, raha hata uwade wedjambilwa kaupvenuha. Pvo wandru wandisa wamba ukaya naridjihifadhwi. E mabahazazi wa hude upako, wao wadjiandiso hula siyo, mziono, wendjia, harumwa e maluka, watsaha e sirikali, watayarisha uka wafanye he masque, be se 500 000, 500 000. Hata mpaka kapvasa kapvatsi djawabu. Ngamwishiyo ukaya, watsaha monano tsena na waziri msaidie, labda ndi mfumoraru au iyo. Na iyo wandru ngotsanganyiha wontsi pia harumwa zentsi. Leo ngarionao emidji, ra mititire mihuu yedjipanga, emana ilime wa ulinda. Na apvo, wandru kwadji ufanya pvwatsina daula. Manu sisi kapvatsi mdzima, udjo kawenda hime ambe ukaya, rifanya rutolea daula, daula nge lazimu ike apvo. Owade ulo pvanu ndapvo daula itsofanya. Apvo nge, le diagnostic se passe au téléphone. Badi apvo tsi Farantsa basi. O mahala mwindji, harumwa zentsi zontsi pia. Pvanu hata tsi sharti ze test zifanyishiha. E namna wanu wade, o wade unao, eke doktera haono uka ngapvo ndrongoo kadha. Ngutowa malalao ya uhifadhwi, nguhwambia ukaya utsifanye dja, utsifanye dja, utsifanye dja. Sisi, ngamwishile ndono ndo ka harumwa mifumo ya kamili, eni yamba ukaya owade unu ushinda uka pvanu, yambilwa uka apvo, nge kinyume ne ntsi, apvo ngudjo djibiwa ka ngapvo nge mwade, apvo kadha, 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 kadha. Leo, inu ntsihu ya pvili, watso tabahithi ya ndrongoo. Apvo ngena mfanye uka maudu zidje. Na mrambiye ele baya lilio harumwa laboratoire hindri. Apvo mwarambiya uka ngapvo PCR ifanyo hazi. Yambilwa uka 28 rende riwono uka kweli pvwaka msadjadja. Mana ngapvo wandru watsuka ukiri wahenda. Djama ngapvo mwelewano. Ezinu hindri. Apvo ngena mkirahi. Ritsitsudo djitsesheya. Mwende mwatowe ila harumwa stop coronavirus. Ila ya randzi le 6, le 7, watsumba ndrongoo le 8. Na apvo, eka zisiwa zasaya kazidjamba ndrongoo, Maore ngwazambao. Na mwamba kashila isiwa shahatru. Tsuandza nikaze zindji. Omsadjadja nguwo. Elapitali ya Samba, mpaka ndapvasa mndru katsudjuwa ewendese zendrongoo, emana kazipvara. Hata ula directeur ngwambo ukaya tsi dhwamana zahe, mana ngapvo lawo wandru, wene wamba ka djau, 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 djau. Epvanu protocole namna zifanyiwao, ezila test zafanyiwa, za mwiso hula, eya pvasa ngizo ndahu. Ezi analysewa, hau kazi analysewa. Ewandru ndawa. E couvre-feu. E couvre-feu, rizamba pvanu, eka mndru atsono angalie couvre-feu, yo ngiyo Moroni basi. Na midji ilo karibu na Moroni. Ana basi ntsudjuwa kamwishiya, mndru katsushiya dhwamana urongowo. Irende haya bakwera, gendarmerie, sha kapvatsi dhwamana. Mana mbesi wandru so djionele haya. Na izo ritsahao madhwamana, madoktera, na wataalamu waelezao zendrongoo. Wandru wawana na uyepva mbwade. Apvo nge ntsudjuwa. Hale mkauona ka hana hali ministre des finances, ministre de l'économie, ministre des affaires étrangères, haina usiku. Eni mdzima karongoa kadona. Wadja ntsu mbili ndraru, wapvuwe mwananyao, ula atsuka udorongoa, e waziri wahe ze waho unono, uwo labda hadjamba uka, ayi, wantru baba. Kamna udjo mwanibiha mimi. Ambe directeur. Asa wata kartu sumu ishiransi. Ebe ngadjuka ushiliya ndo. Endo. Epvo hanyu djuwo wade uno muhimu au tsi muhimu. Eze hatuwa mwarenga ndizo hau kazitsi. Ezila hatuwa mwarenga mwamba kaze he magari ewu ya tundondo. Tsiono harumwa Al-Watwani, hau harumwa gazeti, yamba ukaya pvwaremwa lamanda 20 lodi magari. Basi. Apvo nge, namkiradhi, ba ntsuandza nkemle, anu rilemewa, ngapvo wandru walo hara, ngapvo wandru walo na wawade, ngapvo wandru walo samba, ngapvo wandru wadjuzisao, watsahao masuala, majawabu watsudjibulwa. Ngapvo wataalamu wanazidjana. Ngapvo harimwa ezisiwa Ndzuwani na Mwali ngwapvehao ze analyse zahao. Endi. E 24 heures, 48 heures, 72 heures, hindri. E protocole. Mana izo lazimu zilungwa. Apvo wadja ushinda wafanye ila mipango yahao. Mkiradhi. Mngu ngudjo rihifadhwi. Mkiradhi bo madhwamana mrenge ze dhwamana zahanyu. Mwishiliye owandru. Emaduktera, mwatso washiliya, mtso washiliya, ba kamtsu amini ukaya, labda wo wandru wahanyu, na wao tsi wandru walo na haja, na uka wahunu, hau wao tsi wahunu. Na mwishiliye, wala bahazazi na mwishiliye apvasa emidji. Wandru wakentsi wani ngaridjipangao dje, mana kweli ngasina unaidjana hunu. Kweli uwade unu, ulihede namna rakantsi no wanazidjana, labda ushinda ukaka, udjoka kosumpi haku. Sheka urantsiwa. E umwade katsutundwa. Urantsiwa ukaya apvo, bahi yo ndo mahala wadjoka uka hatwari. Anu ngamonao, haina wakati nadja pvanu ngamsano ritsidje ritaitiso, sha nimwombeni, wandru wa hondani warumie fikira za udjidafi. Mana mndru adjo shinda ambe zindji, pvanu izo mndru ashiyao, izo mndru tumao, hata izo riwonao. Sha ketsina maana, mana sisi karitsondza rifanye siasa. Ngamkozo, o wakati o pako no wasaya watsohuishiliwa, na wao wadjo towa mapesa hawo, wasaidiye ndrongoo. Ngamkozo netsodjo doredjeyi, wakati ndjoka ngapvo maduktera walona udjizi, wasoma ye hazi, wazamba kabliya, wakati makaudu amba ukaya wangwadjo hindri. Watsitsonikiwa ila mbasheo ya utsaha uka enga mfikiriyo ndrongoo hindri. Ngamsikitiho, o wakati ridjoka udja pvanu wandru wadja wa bloquer zila djitihadi zifanyiwa harumwa ezisiwa zasaya, o mwiso o wade udja wendjeza iyo. Ngamsikitiho pvo ridjipatsao aibu, ratia madende ya coronavirus, Anjouan, Mwali, Grande Comore, Mayotte, et cetera. Zitsofanyishiha. Kapvatsi rizidungao. Ngamsikitiho ukaya samba ngiyo apvo ngedjendao. Wala rikubali, uka pvo handani mwamba ukaya inu coronavirus. Idjambilwa ukaya inu réanimation basi. Apvasa idja labda coronavirus, ngarionao ukaya eka wandru wafiyao hula, nyinyi sirikali ngamhimao mwamba ukaya wandru wadzihe namna fulani ili tsisumpize. Apvo ngamrambiao ukaya ila tuhuma ngiyo. Si tsi ndarahamba. Kamrambia zidzima. Kamrambia zidzima, hau mwarambia mbili. Haya. Maudu tsena.